Merhaba sevgili seyirciler, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Sizlere bu videomuzda General Mobile Go 8 şarj boardu, şarj soketi nasıl değiştirilir sizlere elimden geldiğince anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Telefonumuzun şarj yuvasında sorun var ve yeni boardumuzu aldık ve söküp sizlere anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Öncelikle telefonumuzun arka kapağını tırnak yerinden açıyoruz arkadaşlar. Kapağımızı bir tarafa bırakıyoruz. Bataryamızı çıkarıyoruz. Telefonumuzun cıvataları var arkadaşlar. Bir tane yıldız tornavida işinizi görecektir. Ve telefonumuzun cıvatalarını söküyoruz. Acele etmeyin arkadaşlar. Sakin bir şekilde, yavaş bir şekilde tornavidamızı kullanırken lütfen tornavidamızı kaydırmadan, hem cıvatalarımızın dişleri bozulmaz hem cıvatalarımız iz yapmaz arkadaşlar. Bu telefon tabii ki daha önce sökülmüş olduğu için bazı cıvataları farklı. Bakın bu cıvatada sorun var arkadaşlar. Zor sökülüyor. Cıvatalarımızı söktükten sonra dikkatli bir şekilde telefonumuzun kapağını şurada bir cıvatamız var. Cıvatalarımızın hepsi hemen hemen şurada bir tane var. Bir tek şuradaki cıvata bizi zorlayacak sanki. Şimdi cıvatalarımızı çıkardıktan sonra arkadaşlar şuradan tırnağımızı dikkat edin arkadaşlar. Şu şekil boydan boya tırnağımızla açtık arkadaşlar ve telefonumuzun anakartına içerisine ulaştık. Şu cıvatalarımızı şöyle bir kenara doğru itelim arkadaşlar. Ben birazdan bu cıvataların hepsini tek kalem parlak cıvata takacağım arkadaşlar. Şimdi şurada bir tane filmimiz var arkadaşlar. Şunu bıçak yardımıyla hafiften zorlamadan şu filmimizi çıkardık arkadaşlar. Ve şurada bir tane kablomuz var. Anakarta gidiyor arkadaşlar. Bu şebeke kablosu, anten kablosu arkadaşlar. Şunu da şu şekilde yavaş bir şekilde çıkardıktan sonra kelepçelerinden kurtardıktan sonra kablomuz boşa düştü. Soketimizi çıkardık arkadaşlar, filmimizi ve şuradan yavaş bir şekilde şu şekil altında yapıştırıcı olduğu için arkadaşlar biraz zor çıkar. Esnete esnete yavaş yavaş boşluk yapa yapa çıkardığımız zaman şarj boardumuz, mikrofon, kulaklık arkadaşlar 3 devreyi ve tabii ki şebeke anteni de destekliyor arkadaşlar. Boardumuzu çıkarıp
değiştireceğiz. Şurada şarj soketimizin üzerine bir tane plastik bir koruma var arkadaşlar. Bunu aldığımız yeni board'a takacağız. Board'umuzu alalım. Şunu arkadaşlar şu şekilde gördüğünüz gibi tekrardan board'umuzu alıp telefonumuzun yuvasına oturtturuyoruz. Filmimizi sesi duyduktan sonra tamamdır. Tekrardan anten kablomuzu kelepçelerinden geçirip taktıktan sonra arkadaşlar işlemimiz bitmiş oluyor. En son kapağımızı tekrardan şu şekilde arkadaşlar. Lütfen, şimdi kamera önümde olduğu için biraz zor çalışıyorum gerçekten. Ses açma, ses kapama tuşları tarafından takın, yoksa tuşlar takılı kalıyor arkadaşlar. Şu şekilde takıyoruz. Parmak izi. Sesleri duyalım arkadaşlar. Tuşları kontrol edelim. Birazdan ben cıvatalarını bağlayacağım. Ben size işin sistemini, formülünü anlatıyorum arkadaşlar. Bataryamızı takıyoruz. Şuradaki cıvatalarımızı şu tarafa alalım. Ve şarj aletimizi takıp bakalım board'umuzda sorun var mı yok mu arkadaşlar. Taktığımız zaman telefonumuz şarj yuvasını değiştirmiş olduk. Telefonumuz çalışıyor arkadaşlar. Şu anda görmüş olduğunuz gibi şarj alıyor arkadaşlar. Board'umuz görmüş olduğunuz gibi. Şu soketi yalnız da değiştirebilirsiniz ama arkadaşlar, ama bu gayet çok güzel bir ustalık ister. Büyük bir ustalık ister ama değmez. Komplesini alın, değiştirin ve telefonunuzu kullanmaya başlayın. Cıvatalarımızı ben birazdan tekrardan hepsini tek kalem olmak şartıyla değiştireceğim. Telefonunuzu iyi günlerde kullanın. Kanalımıza abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı ve beğendiyseniz tabii ki de videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Kanalımızı takipte kalın. Telefonunuzu iyi günlerde kullanın. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.